Filipo. Yo. Fresh Filipo. Poa man. Meze gute bro? Nameze neza uretse yuko nirarinzara ho mu man. Inzara man. Mazinisi wahaye kwetu. Hano hepfo dusigaye turya inyama z'abantu. Dusigaye turya inyama z'abantu. Barabakeye. Biri siri hano turya inyama z'abantu gusa zirahenze man ariko ntabwo ari cyane. None bararyoshe none nzoge wewe. Niko tumvise. None mani ubona napfuye. Ko barya abantu bapfuye ubona nanje mpfuye. None wambwiye kurya inyama z'abantu. None wambwiye ko baba barapfuye. Zokwica ndakujye wapfuye. Karyo muswa. Ako mani mwagiye muvuga neza. Ukubonye ko wondya kabisa. Sorry man, yari brag. Oya mani dukongere kubivuga. Oya ariko nawe wari wanteye ubwoba. Uri kurambira ko wavujya inyama z'abantu. Numva ko najo havunyata. None nk'iryo jambo waruvuze ukeneye kundya kweli. Oya kweli no kugira umugenzi. Nawe urabizi frere. Deja wandi. Wansarishi. Kumana ukera wandi. Ubu nakuriye guturikiringa. Hiringa wabigambiriye. Ibyo reka tubireke basi uretse ko je nenda gukumbuye nda. Ngumbuye ushaka kundya. Mana ubundi je hari ikintu narinkeneye kukubwira. Ibintu zo kuza kundeba mani utambaye program. Ntibikigezweho bro. Nubwo uri umugenzi wanje tugomba kuza uza kundeba tutahanye program. None ariko bro. None uri umugenzi n'umugenzi dufitani. Kuzi wanyu ubu mbanza gusaba program kweli. Ni audience. You get it? Nakazimba nje. If you don't get it, forget. Nagira nza nyene nkunga hanje kuri abo mugenzi. Harakaniyo sanga uri kurajyaho. Kirukana biwanyu. Urambona kino kivagunda. Man ubu ibi bintu nibikigezweho. Kuza kundeba usanze kurya nivyo bikugoye. Usanze ni mu bindi bintu bidakwiriye kubibona. Kuri ku programa usanze ndahari uko warusubiye. Ejo waruri hano n'uyu munsi uri hano. Ariko bro nawe no kusigaye umenye. Ubu nji wawe bigutera ikibazo. Basi mbwira sinzogaruke. Namba ndagutera ikibazo. Je nje gukuraba nk'umugenzi. None uciye ushavura kweli? Oya yiki man. Na ibiri ravuga ngo nduga uzikirenge mu nzu ya mugenzi wawe, mu nzu y'inshuti yawe. Sinangwirukana ariko nukwica amawusiriyani. Sawa rero basi, namba bibiri ivugo. Ubu sinzoza n'ikirenge, ubu nzoza nza n'amara. Aho none twumvikana. My friend, girlfriend is a person. Why are you running? Kurambira ibintu wowe kurapinga bibiri ivyivuga. Ahubwo mbwira izakuzanya utaha. Abantu barabaye nabi. Ubu mukwirukana umuntu wanyu witwaza bibiri, wanditsemo ibitabo binga. No. Wa mugabo nyitonde. Data ndiyanditse bibiliya na sogokuruza nta bibiliya abandi. Uje kumbeshera. Gusa bibiliya iravuga ngo ntugahoza karenge mu nzu ya mugenzi wawe. Sinje wabivuze. Kurumva? Nyitonde nje ndakubujije tukongera gushika hano. Uzoza ushikana ari uko twahanye program. Tituri abagenzi ngo uzoza wirirwa mu nzu yacu. Ni ibiki? Sha Filipo usigaye wabaye nabi. Kandi ukagumu. Niki tabaye? Ko mufitako byokeza. Karibu kwanza. Oh shit. Ahubwo reka nzana gate. We do keep quiet. Inshuti hano kwa wibwira. Nayibwiye gute? Ni ibiki tutumvishije. Twavuze ngo tikongere gushikano. Ushaka gusigura iki wewe? Bikuriye he? Siwe kurazamura utwo tuboko nk'imyoko kugira ngo bigende gute? Oh my guys are ballers. Ivyo bintu ntibibaho. Ahubwo nyibwirira amakuru y'iminsi. Cyane meze uretse ko musaza we yarandembeje. Ekana nawe. Ko wabuze none. Oya, nje ndahari vyo. Nasamburiye. Uwo mu wari tori no. No mu buzima busanzwe dushaka kuvuga ko mwari munaziranye. Siko kuri? Bikuriye he? Nukumbwira imbere y'aka kabwa. Ubu rero je nahindutse imbwa. Ndiko ndakuka. Rekana nawe. Utubwa ni twa dukobwa bajana. Zo navuze wavyumvishe. Wari wadutebeye. Sherura zingana n'inkumbe no kugukora. Aho nyiri ngiye numva n'icari ku mutima cururutse no munda ngo du. Jesus is Lord. Neke cyari cyaraguhagara. Umva rero nkubwire. Papa Giraza agiye kuva ku kazi. Kandi wabonye ko musaza wanje yagiye. None gira utahe. Ariho ngishikana uranyirukanye nka musaza. Ubu nyene no harageze roko tuyaga. Ucumbwira nta? Umva rero nkubwire. Ibi byose ndi kubikora ku neza yawe. Ushatse otaha kuko muze yashitse hano. Yo gutemera. Ahubwo ngo yerekeze ibisigaye turavugana kuri telefone. Byo ngahe wanyu bisigaye bigoye. Mwumve mwabwana. Nje kubabwira gusa ikintu kimwe.
Ebana tubwira ico duhamagare ntutangire kutwita abana. Witonde ndakwegereye nuguhurushi dore uko kakande. Uramukubita agize iki? Tubwire ntutangire byo kugwana hano. Hari ibindi mbabwira mutaze mwabo ubwakazima. Dore uko bwabundoga. Sindabana umuhungu ameze nk'uwo. Watubwiye ukareka kudutuka. Turuta ubwakazi. Wari watubyara. Ebana je mbwira nigendere mfiteho kuja ntangwanya mfiteho gutakaza hano ubusa. Mwumve mwabwanamo. Nta bindi rero je byanzanye hano. Ndi musaza wanyu kandi ntegerezwa kuba kubita mugihe mwitwaye nabi. Sinkeneye duhungutse dushikana. Twumvikanye. Mbere yuko muze azica umuntu hano, je ntegerezwa kuzica umuntu bwa mbere. Sinkeneye duhungwa munyumve apana kara gafite imisangi yakabwa. Muri make nje mbaye imbwa, umpinduye imbwa njewe. Aha, uncishije mu kana. Nababwiye ngo ta muhungu nkeneye kuzobona hano. Nadapfa wowe uzopfa cyangwa wewe. Ugende mwitonde kandi ukunda amazi. Buri muntu yoshaka yogenda mu byibo. Umva, nicuje n'umwanya wanje natakaje hano. Jesus is Lord. Kugira nsaza wacu adafite icyo tumariye. Twopfuma tumubura. Jesus. Agashansi gatakarije umwanya gusa. Oh shit. Bite sha ndebera nk'ibisatsi nakubwiye gute sinagwaye ngo uvyiyogosheshe ko arava mu mukungu kugira ngo niho habikwa imikungugu yose yo muri yisi wabaye gute ariko ko ndakubwira barangiza ukuntu amaga icucu ese ubundi tuve muri ivyo ngivyo burya bushiki bwawe bwagesha ngambwiye umaze kwigira inzerezi hano mu muhanda umaze kwigira n'igipfungo kurafunga umutwe itagwariye ese ubundi bushiki bwawe bwagiye bwagiye icyo nkubwiye gusa mbere yuko buza nimugoroba nisubira kugusanga na bino bisatsi ndakogoshesha icupa cyangwa uve hano ugende uzoba wananiye ntuzabukira umwana wanjye ndavuze ngo bumva amagare mu kanya ndabukeneye ubunyine hari ibyo ngiye gutora ningaruka ndabuhamba maze kubwumva amakosa menshi buri mu gukora hano hanze niwo nza no kubitura niwo uzubigisha nabi. It was at this moment that he knew he fucked up. Wano ambwiye kutasha. Niwe murazira. Oh shit. Kumukoyeho ukuboko kumusubizeho subizaho ukuboko aho kwari kuri navuze ngo subizaho ukuboko aho kwari kuri ubu nyine ko murankinisha je muranzi muhagarare mwese hano nakaraga hungu muhaguruke mwese niko avuze haguruka muhagarare hano je muranzi nikosha iso ninde papa je ndavuga nawe ukavuga Yesu. ugira ngo njengana nawe ninde muziranye muri bano bakobwa bombi dore kano unamuka ndeba dore amaso ameze nk'ayisazi n'umuntu umeze nk'uwiwe wowe ufite imyaka ingahe umaze kuba gufatana n'abahungu bakagushira amaboko ku rutugu niwe ndimo kubaza wowe dore ukuntu angana nuko bimeze subizaho ukuboko Na mifoko. akayaje kura gafite inzobe imeze nk'umuneke w'imbwebwe subizaho uko kuboko uyu nguyu we akako kamaze gupfa nimwe mbaye mbaza niwe ngezeho uko kuboko akuzanye gute byerekana yuko ari agasuzuguro natangiye gushiraho ukuboko imbere yanje n'ukuntu arimaze kumukosora niwe yaje kureba tudatwaye ibintu byinshi ninde waje kureba hagati y'aba bombi Nanizi ko nije waje kureba. Jesus is Lord. nikosha nzanira imisumari 3 n'inyundo mubambe kuri iki gikuta Shiramo nomero zo mwijuru. Aro. Aho ni mwijuru. Liste yaruzuye. Hasigaye kibanza kimwe. Yesu. Kimbikira ndaje.